Salam. Saluhut parhalado HKBP Bonang Indah. Pasaton selamat hari Minggu madihamu amang inang. Remaja napa sebulung naman dohot di parmingguan sadarion. Selamat hari Minggu madihamu parhalado nami. Huriani Tuhatan nahina holongan. Marsadani roha mahita muse sadarion. Lau memuji Tuhata di minggu 10 sadaon dung Trinitatis. Do topik di minggu sadarion ima akka bangso makamulation asine rohani debata. Atong tapuji ma debata marhite buku Eden nomor 14 sian ayat 1 ayat 3 puji hamu Jehovah tutu. Marhiti-hiti guarni di bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di perbadian na tumupal langit dohot naon. Amen. Pardengan bahasa do Jehovah, tahu parda tano batuan di ari hagogotan, dalai tadda doakan na marhapo satu ibadah. Haleluya. Ale Tuhan debata pargokuna sohatu dosan amanami na di padua kijang. Mau lihat marohan nami Tuho. Ala dileoko anakmu nasa sadai Tuhami. Jala di padua ho hami sian gom-goman ni si Boris. Hupangido hami Tuho. Saya ramo di hami di bagasan hatam. Asa margogo hami. Jupa masa hasusan dot agogotan. Saya sesa madosa nami, do pangalosyon nami di hatam na badiay. Saya perbadiay maruhan nami marhiti-hiti to dim. Jala pamasok kami tuhang luan sogot. Asa posyon nami hodisi rodi sa leleng ni leleng na. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji ma Tuhata marhiti buku Eden nomor 110 sian ayat 1 ayat 3 las rohaku situtu.
Ima patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanommu, manang ahana di banua kitjang, dohot na di banua tungon, rodina di bagasan aik na ditoru di tanu, yang gotong gabe si sobaun, manang sioloan. Dia do lapatani, oddo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asadang jadi iba marsomba tu sombaon, manang tu gana-ganaan. Mangidu hanguluan siani, jaladang jadi oloan begu, manang ulpahon ni hadatuon. Jaladang jadi pos roha diugasan hahomitan, ido sahatna. Rap mangido gogo mahita tu debata, lau mangulahon tu nahombar tu patik nai. Kapuji matuhata marite buku eden nomor 686 sian ayat sada dot ayat 2 ramun doau. Tatopoti manusata tu debata. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar, parasi jala partalup niroha, jalan nabasar duho. Sahimar pangulahi maruham midahami, dibahani saya sesa masudi dosa nami. Dang adong nahu pangasok kami, dukon ni asini roham. Hati koran na pinatupa anak mudo, nahu pangasok kami tujulom. Dibaheni, pasonang jala apuli mahami, akan nahinopop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
baga-baga ni debata taringat Tuhan sesani dosa. Songonon doha tani Tuhan Jehovah. Para seroha jala partikan bahasa de Jehovah. Dapat tarimas jala para siru kodang. Dang di bahit tu hita hobar tu akka dosata. Jala dang di balosot tu hita hobar tu akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jehovah di akka nama kapiari ibana. Asagapon madi di batana di kijang. Amen. Tapuji matuhata marite ede puji-pujian sian kur Immanuel.
Tapuji matuhatta mariti buku eden nomor 754 sian ayat telu 14 gok lasni roha doa. Tabuka mabibirta Jalata jaha dohot tatangihon mahatani dibata Naga beturpuk epistelta di minggu sedarion ima tersurat di pesalmen bidu ono pulpitu Mamuka sian ayat sada 1 ayat 8 Tajaha mamarkati soring Ede namar dongan parhinaholuan sipiltihon Jala pasu-pasu hami, saya marsinondang mabohim mandongani hami. Sela. Asalam barmijoto tanoon di dalanmu, diboto aka bangso sudena hatuaunmu. Ikon pujini aka bangso doho sogot ale debata, sude angka tutu mamujiho. Marlas niroha jalamarol olop sogot aka bangso. Ala tigor pakumumu di akka bangso jala ditoguho akka margada di tanoon sela Ikon pujioni aka bangso ho sogot ale debata sudedo aka bangso tutu mamujiho tanoon mangalehon gogona say pasu-pasuan ni dibatatta dohita di pasu-pasu debata mahita jadi biaran ni sude ujung ni tanoon maibana Ido sahatna martua doa kana tumangion hatani debata jalanong piapsa amen tapuji matuhatta marite ede puji-pujian sian kur ina debora
Tapuji matuhata marite buku Eden nomor 360 sada sian ayat sada dot ayat walu nadenggan situ tudu. Tindakan maha persyatai songonahina tindakan nitungat dasa persyan disadok pertubion rap mahita mandok au porsya di debata Jehovah au porsya di Yesus Kristus anak di debata Jehovah sadai au porsya di tondi perbadia tapuji matuhata marite ede puji-pujian sian kur amasion.
Tatangi homati ting ni huriata di bagasan minggu sadarion. Huria nahina holongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Saonari tatangihon matikting ni huriata di bagasan mingguon. Ima minggu 20 Agustus 2023. Naparjulu goarni minggu. Goarni minggu sadarion ima minggu pasapuluh sadahon dung Trinitatis. Dohot topik akka bangso maka memuliatehon asini rohani debata. Paduahon pilihan khusus diari sadarion papungu pilihan khusus dohita tu haperluan pembangunan HKBP Bonang Indah. Tapasaha mei marhite amplok nang pinarade ni huriata ditiki pasahaton pilihan paduahon. Patuluhon Sinode HKBP Distrik 21 Banten. Nah di hari Jumat tanggal 10 Agustus 2023 maringanan di HKBP Tiga Raksa. Nunga di Patupa Jalamardalan Dohok Denggan Sinode Distrik HKBP Distrik 21 Banten. Tona Sinode HKBP Distrik 21 Banten jinahahon anon di ujung nitik tingon. Napaopaton pelantikan panitia ulang tahun gereja, pesta gotilon, pesta Natal doho tahun baru HKBP Bonang Indah. Di hari sadarion duksipul jamita di parmingguon arian di Patupa huriata do pelantikan panitia ulang tahun gereja, pesta gotilon, pesta Natal doho tahun baru HKBP Bonang Indah. Sinosohon matusude panitia nau tarpilit asa mangarade. Palimahon pertanggiangan week di hari Rabu tanggal 27 Agustus 2023 masuk pukul 20 WIB patupaun huriata do pertanggiangan di dua inganan. Di week Bethlehem di bagas ni keluarga DWH Debataraja inangi PS Boru Pasaribu. Nama ringanan di perumahan Legok Permai, Blok Asada Garing Sada nomor 2 Legok. Di Wik Eprata, Huhut acara Pangapulion, di bagas ni keluarga A Nababan, inangi L Boru Sirait. Nama ringanan di perumahan Medang Lestari, Blok B2 K24 Medang. Pinangido tu sude ruas ni huriata na adong di wiki asaria madohoti partang yang ani. Paonopon retret remaja dohot naposo bulung. Di hari Sabtu sahatu hari Minggu 26 sahatu 27 Agustus 2023 na ing di Patupa huriata ma retret remaja dohot naposo bulung. Maringanan di Pila Rudian Cisarua Bogor doho tema Youth Empower nanienet sian parjamita saplusada ayat sia retreti naniuluhon niamak padita Haris Tandahuria Sitorus STHMM dot inang Bibel Pro Epa Susilawati Nainggolan jala dihobasi amak situa PR siahan dohot inang CST EF Borugultom. Saya di pasu-pasu debatama ulauni gabe sangap di goarna. Papituhon parguru malua mar pardomuan tu retret remaja dohot naposo bulung di hari Minggu tanggal 27 Agustus 2023 persiajaran parguru malua masahot majo. Jala masuk muse di hari Minggu tanggal 3 September 2023 songon nasomal. Napawaluhon rapot padita HKBP Distrik 21 Banten di hari Senin 1 Selasa 21 Agustus 2023 maringanan di Hotel Mambruk Anyer Tangerang
Naing dipatupa rapot Padita HKBP Distrik 21 Banten. Saya di pasu-pasu debatama ulauni gabe sangap di goarna. Pasiahon, tikting pasu-pasu par bagason, tikting parjolu, naing majalo pasu-pasu par bagason ma, ima, Fani Yohana nainggolan, Boruni Amata selamat nainggolan, Tubuni Inata Dermina Boru Simamora, namaringana di Kapung Babakan nomor 171 Legok Tangerang. Ruas ni Gereja HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah. Dohot Oroana Kemsah Utoro Sinaga, anak Niamata Eliden Sinaga, Tubuni Inata Maulina Boru Sidabutar. Namaringanan di perumahan Taman Elang Blok R nomor 10 Kecamatan Priuk Kutabumi Tangerang. Ruas ni HKBP Kutabumi Resort Kutabumi. Pamasu-masuo nang dipatupa di hari Sabtu tanggal 2 September 2020 di Gereja HKBP Kutabumi Resort Kutabumi. Pasiahon tok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja. Sinosohon tu sudah ruas ni huriata asa tapasaha ma tok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja. Boima ditransfer tu rekening ni panitia pembangunan. Pasapuluhon pelean dohot iuran bulanan, pelean parmingguon, pelean sekolah minggu, hamauliateon, pelean bulanan keluarga, dohot iuran bulanan, woi mata pasahat marhite situa wiktabe manang tu sekretariat gereja manang ditransfer tu rekening ni huriata. Pasapuluh sadahon parhepengon dohot torop ni ruas naro di parmingguon nauk salpu boi mata jaha di pail naung di pasahat huria marhite wea di ganup wik. Pasapuluh duahon selamat ulang tahun parhalado rap doho ruas ni huriata pasahaton, selamat panjang umur goklas ni rohama sude ruas ni huriata nama ulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hok ripe sia tanggal 14 120 Agustus 2020 hatani tuhata si peopota imana tersurat di Lukas 10 ayat 10. Ia haposan halak di naumotik, haposan maibana nang dinagodang. Yang go geduk ibana di naumotik, geduk ma nang dinagodang. Aka goar-goar na marulang tahun hatu tubuh, dohot marulang tahun hok ripe, boy mata jaha di pail naung di pasa huriata marhite wea di ganup wik. Ni jahahom matona ni sinode HKBP Distrik 21 Banten. Asini roha madihamu doho dame sian debata amata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siat todi parbadia. Amin. Tapuji ma Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai, natoktong mangaramoti dohot mamasu-masu huriana, disude ragam ni pakubasion di tirkat huria resort dohot distrik. Nah di hari Jumat tanggal 10 Agustus 2020 di Patupa do Sinode HKBP Distrik 21 Banten. Sinodangan ni tema HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Matius 5 ayat 45. Dohot subtema HKBP berperan aktif membangun keadilan, perdamaian, dan keutuhan ciptaan. Nama ringanan di HKBP 3 Raksa Resort Perumnas Tangerang. Ni dohotan ni tolu bulupitu halak ruas ni sinode distrik. Namar haroroan sian utusan ganup resort dohot pengurus ganup kategorial distrik MPS MPSD. Nadibonai marhite partangyangan pamuhai huhut patupa ulaun nabadia jala di paujung nang di bagasan partangyangan pangujungi.
Di patupado sinodeon songon sinode na parjolo dung mardalan sentralisasi keuangan HKBP na dibuhai sia tanggal 1 Januari 2023. Dung mardalan sentralisasi keuangan HKBP sahatu tanggal 20 Juli 2023 ono 40% dope na tardungdung ni HKBP distrik 20 Banten. Alani rade mahita sude ruas ni huria parhalado dohot pangula nagok tiki marsitutu laho pahisaton sentralisasi keuangan ni HKBP marhite natakas dohot tikos pasahaton 55% sia 12 ragam ni pelean naung ditotuhon HKBP. Dalam pahisatoni pabakito ni distrik ma tim evaluasi sentralisasi keuangan HKBP distrik 20 Banten doho dialog tu tim sinkronisasi HKBP BPSK HKBP. Marsitutu do ruas ni sidode distrik laho patuluson orientasi pakobasion ni HKBP tahun 2024 na digoari tahun oikumene inklusif. Marhite ragam ni program dohot kegiatan si patupaon di Tirket Hatopan distrik resort dohot huria di HKBP distrik 20 Banten. Si tuhuni tahun oikumene inklusif 2024 si hanguluhonot taima HKBP distrik 20 Banten asalam petuduhon ngolu namar parsauran tu sude halak tuk pemarasing bangso ugamo home dohot budaya di ngolu siganupare. Saya diurupi di pargogoi jalari pasu-pasu tuhatta masude ruas nang parhalado ni HKBP distrik 20 Banten patuluson akaulaon napahotton haporseaon dohot pauliulihon parsauran di ngolu siganupari nang dihuria. Tangerang, Banten 10 Agustus 2023. Tabe Mardongan Tangiang. Preses HKBP Distrik 20 Banten, Pendeta Juniaster Hutauruk STH. Songoni matik ting ni huriat tadi bagasan mingguon debatama nama masu hita. Naing begot tama barita nauli na pinatolas ni naposona. Marende mahita uhut papungu pilihan sada ado sada be. Marende mahita sian duka je nomor aparas 67. Asini roham hupuji.
Damen ini batana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramuti ati-ati dohot pikiran nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kurian itu hata na hinaholongan di bagasan gowarni Tuhata Yesus Kristus. Hata ni dibata nagabi ujahan ni parjupangata di bagas joroon. Ima dung tapes tahun hari ulang tahun ni negarata napa 78 tahun. Hata ini batama nama makulingi hita apala di bagasan minggu sadario di tanggal 20 Agustus tahun 2020. Taukakma tajahama hata ini batana tersurat di Rom biddu 10 sada memuka mesian ayat sada dohot ayat 2a laos diuditui tu ayat 20 sia sahat tu ayat 32 tapai uti hukba soroma ni dok disi hokdo pamilit ni debata di bangsona asa hudok mah tung di bolok ko debata do bangsona dau mai hai halak Israel do nangau pinopar ni si Abraham marga Benjamin datung di bolok ko debata bangsona naung tinadanahian aidang dipatahit debata akka silolehonna nang pajunay ay na jolo dang sulu debata hamu nang si Pilipig gabi dapotan asiniroha hamu anggun waeng Yorhon ni naso mangului nasida ima Israel. Songonima nasida dang pangului nasida saunari anggiat sia-sian nang nasida musengani norhon ni asini roha na tuhamui. Ay naong dipasahat di batado saluhut na turoha naso mangului asa asyan na muse saluhutna ima sahat ni turpuki horas madihita saluhutna buah amanginang ngatung sabas rahita nama mestahon hari ulang tahun ni negarata napa 70 tahun nate dalam oliate ma di sudi ruas ni huriatas dan sudi week boy hita mames tahun natapi dang sudebu hitaripa di lapangan ni Garijawon ima ibadah singkat las tauduti penaikan bendera las tauduti dok makan bersama song nakka perlombaan ni sudi akka sekolah minggu remaja na poso bulung sahatu nama gudang laos ta ikuti museng dohot seminar taringot tu akka panahit na buhay mangurupi hita di tonga-tonga nisian yayasan pemerhati kanker Indonesia. Alan itu tu mulai gudang mak salina dohon nami tu partisipasi tak di Harorota tu perayaan dohot sudi tu nabui tak ikuti di tanggal 10 pitui. Alan ima pasahatai ma tu kita saluhuna mauliate jala di bagasa tikion sahak mahita lau marningot sudi dengan bahasa ni debata ima di topik ni mingguta sadarion bangsa-bangsa bersyukur atas kemurahan Allah akka bangso maka mulatehon asini roha ni debata hurian itu hatta na hinahulongan takas tahilala satu bagasa tikion na baru peta pestahon hari ulang tahun ni negarata Republik Indonesia na pa 78 na bertemahon terus melaju untuk Indonesia maju. Ya, terbereng DPD terpampang di son di bahan akka anak-anak multimedia teh kesemarakan ni kemerdekaan ni di Huriata. Terus melaju untuk Indonesia maju.
Sialani ido gabe tersingot rohata, taringot tupoda ni Bung Karno, pendiri, proklamator ni negara tahun. Harurata BG nido ibana jika menjadi Hindu, jangan menjadi orang India. Jika menjadi Muslim, jangan menjadi orang Arab. Jika menjadi Kristen, jangan menjadi orang Yahudi. Ima pesan pendiri ni bangsa tahun Insinyur Soekarno. Nomor lapata di hamwa kaamanginang siapa dohan ni ibanai. Sajok do tahilala mulo Kristen hita. Bodoh no tawah berarti halak Yahudi mai. Ala Israel mai. Mulo adong rupani tabereng di mass media televisi manang YouTube tadok ma rupani tabereng tatoton adong parporangan sahita lala sahita hilalado bagian dinasida hita mungkin dok nama to perbula pe hita te lu tabo to Israel do dia sektor hebat do pakai alata ale tabereng manung adong haruman na manangdang hala HP songonido sadiri pudo doho nasi de HP persoalan politik do akan nama asai kang soal agama masalah politik do sahat doho gabi songon nama dili akap men sebab bulan Indonesia jakati kinasal putaboto de itu masalah politik hurian itu hatta jadi masai bagas doi padohan ni proklamatori. Dan gabe Kristen dan halak Yahudi bukan berarti halak Yahudi gabe Hindu di dok ibana dan gabe halak India. Gabe Muslim dan gabe halak Arab berarti adong kehususan. Adong kehususan bahasa hudok songoni ia hita pe dan bodoh honota dos hita do bangsa Israel di pamilito ni debata. Isro bangsa na pinili ini debata. Ikon okuhonot tado kaamanginang bangsa Israel do na pinilit ni dia pata dang dohot tira. Alai suku-sukun madihitan waeng dindang merdeka hita 170 tahun. Suku-sukun madihitan nama cai bagasian poda ni Apostol Paulus atau bahasa gabi dohot tita. Bahasa gabi dohot tita di hamba kaaman di bagasa Kristus nang satu hita pamilito ni. Di bagasa Kristus nunga sahat tu hita pamilitonin di bagasan haporsiaon alani haporsiaon markite asini rohani de batado aido asagabido hotita atong nunga moro pamiliton ni batasian bangsa Israel nunga moro pamiliton ni bangsa Israel sian bangsa ni debata daw sahat tu bagasa tikion Israel adalah bangsa pilihan Tuhan dakya moroti taingoti. Sekali Tuhan memilih bangsa Israel, sahat tu saling lilingnya dan bui meret toko hara jauh ni hama kaamangina. Alai ala asini roha dohot mahita tu barisan ni bangsa na pinili ni bata di bahasa Kristus. Holan ala asini roha ni bata do gabi dohot mahita di barisan ni bangsa na pinili ni bata di bahasa Kristus ya kaamangina. Alai atong di hama kaamanginang na pinaingot ni Apostol Paulus di buku Romon unang tubuh gijang ni roha ini nang dohon na unang tubuh gijang ni roha hamidu na sitong hamidu na pinilit hamu daw ni na ibaga sa trupukinak to hape gabe di patakas si Paulus ma au pi halak Yahudi do au pi halak jauh do ido nakin marga hanak ido ibana marga Benyamin tanggulak kamu au pi halak jauh do marga Benyamin do sama tomuna nda imana rupanya nak di bagasan ayat jadi pemilihan Tuhan itu tidak bergeser ke amangina dan bergeser pemilih itu di debata tu bangsa Israel tetapi diperluas dalam kasih karunia gabe dohok mahita taruli ido amangina dan gabe lias rohata di bangsa ni dibata mulo tadok dang diarga kon nasida be asin rohani dibata dang naso bangsa ni dibata be nasida daum alai alaso diarga kon nasida
gabe targuar manasida nalilu. Boydok di hata-mata ko diaka edisonari anak nalilu manasida. Dang diargahon nasida. Ya. Anak nalilu tanda kutip do nasida nasumanada asini rohani debata. Urian itu hata nektakas berengota anggo pamiliton debata hok do maradopun nasida di hamak amang dang margeser. Tengok mana masa di si Esau asabui dasip takas taboto di hamak amanginang. Tengok mana masa tu si Esau do si Jakob. Isi do tahe syakangan di hamak amanginang. Si Esau do te si Esau. Alai isi do dapoto pasu-pasu. Si Jakob. Beha diucak do hak kesulunganisan isi Esau. Nah tak ingat sejarah Alkitab? Daung. Ala ibana do manggadis itu si Jakob. Di gadis ibana hak kesulungani ala niaha. Alani kacang goreng itu, ala kacang hijau kan? Ala boha ima, dang diargahon ibana, dang diargahon. Jadi turpuk tahu taringot na mangargahon asini rohani di bata, merespon, menghargai kasih karunia Tuhan, dang diargahon ibana hak kesulungan yang sudah diberikan kepada dia. Gabi di gadis ibana itu anggina si Jakob. Belum mengikuti di hawa keamanginang. Bahasa gabe si Jakob dapat pasu-pasu di luas di bata. Bisa jadi itu menjadi alasan. Mungkin Esau tidak layak untuk berkat itu. Ala ibana sendiri ditula ibana. Yang seharusnya adalah bagian anak sulung jadi berkat. Songon nima panulak ni Israel taringot tu asini rohani di bata. Dang diargahon. Dang dijamoton, dang diparhamaul ibana. Alani hawa kadongan ketidaksetiaan mereka membuat mereka berpaling dari Tuhan. Ketidaksetiaan, tagar sebawahi jo ketidaksetiaan nai. Imam abaid nasida berpaling, tapi bukan berarti tidak bangsa pilihan Tuhan. Tetap do nasida bangsa pilihan di bata. Hot do asini rohani di bata tu nasida. Napi nili ini bata alai lupa nasida mangargahon majamoton asini rohani di bata ido nagabe tabereng masalah di bagas saturpukon atom mulutusi aha mana nang dohonon ni apostol Paulus nang dohonon na awanginang rap na mangolu di bagasan asini rohani bata do hita sude nang Yahudi nang Gorik nang kita na marharua sa si Pilibigo na kidul bagas sa turpukon sa si Pilibigo sudi hape noni rap di bagasan kemurahan asin rohani di bata alani turpukon manoso hita buhado hita mangargahon asin rohani di bata buhado hita kaamangina mangargahon asin rohani di bata rupani dongan tusahla dongan nasong non aiko ay suihado ho bereng marminggu. Tu pertanyaan pi sumali suiha berengan ho. Ina tulungan na ropani. Kemai dulu sok ho bereng. Jadi ho rasa belum marminggu ho anon mana sadihari. Ho gilala pitromede ura giring-giringnya teh. Inna. Ah, ima ropa kataan na kan? Bisa na kaama doon. Angkang kaina ringas-ringas do teh. Kami amampu dengan ringas dua lepak kata yoni biasanya san amadi itu marminggu jupako saat buju hitam marko belum masuk ojo hutupunganku tak biaga be masuk hutupungan kulit tur gabe mubah walai kurang salang mubah kurate pulang masuk kurat tor mede guru giring-giringi alania alani gudang dusam ini rupanya kan nah ima di dok nasade itu nasadenai ale Roma alusnya nasumar minggu di hamwa ka amanginang ai sumar minggu piau dos do holong di rohani di bata tuau do tuho asa motom inna na sumar minggu di hamak ka amang ay mar minggu be ho bereng song ho be da ngarong kira dos do ho bereng na mar minggu au pe artina tuho do tuau dos do asini rohani di bata ini bana di leo di bata do udan do lasni roha tunatakak roha tikos di ini mana tikos
tu na jahat pe di Leon do dos do di Leon udah do las nyari dos do kan ini mana hama pula marminggu horoha nina na sa marminggui pabila dirina pasti datong kan bila onda do dirina tikos do tutu tu na jahat tu na burju dos di lo de bata dang do rupani tu bulangin dia maju ala kana burjuon so maju rin do paremianan o jele tu binungan tersongon na jugul sautik unang maju rion daw dos di lo de bata arina tiur na gulap las ni roha udah paremian ilod doi tu na takang roha do tu na burju do na satonga burju do na songolki sudi alai kabereng ma dos do asin rohani bata tu sudi bangso tu sude jolma alai isedo na mangargahon isedo na mangargahon isedo na makamulatehon ido na rumikot berengot tasian na majalo asin rohani bata molo marminggu hita ka amanginang molo marsoba hita dalat todoy mangargahon asin ni rohani holong ni rohani bata dalat todoy dirang hape bodo honota toy mak dusdo soner koni pembicaraan ni ado binakin dah mulu robi hita tu bagas joroon do pehita patu begon ede puji-pujian kita ikut di dalam arak-arakan mamuji de bata dalat tadoi mangergahon asini rohani bata dalat tadoi mamuji merespon holong ni rohani de bata ido narumik ke duhamu aka amanginang di bagasan pada minggu lutan jadi dos do asini rohani bata tu di bangso dos. Kemurahan Tuhan terhadap semua bangsa itu sama, tetapi yang membedakan siapa yang merespon. Itu udah berbeda hona kaamanginan. Isedo na merespon, isedo na makamulatehon, isedo na mangargahon. Adong barita ni si Martin Luther tarengot tusada panangga. Tada pemandulagu do panangga, Elgar, tada horo panangga anggia. Panangga Agung tahu panangga Darel kau buru 4.000 untuk horo panangga Keren inang buru sirait inang buru 4.000 lah sudi lah kodang menenda panangga ate memang bah Jido kono bah. Jadi habe bodo habe jamitom abalas rupani habe ning botaya panangga. Bulu panangga tahe ado amang sto PR. Gonggong, habe guk-guk. Ali dang raja guku ate. Anjing. Ya, panangga ate ido. Si gagap tarimai. Iya, jadi tabudi bolununga gaya bijagal. Iya, jadi sada panangga, ya, sada panangga di bayan barita ni si Martin Luther tarengot tu sada panangga na mardalan di sada titi ate. Ya, sada tition hiti-hiti bisana sada dui jela adong hirasungi aek dituruna jela tiu. Ya. Sada di bagasan perdalanan ni ngulu ni pananggai dapat di mana ma tadokong ma sada daging jugut nabalga batotua sa songonat sudah pakilalan na bah tempat na sunyam beba tutung rono dongan lao membuat sepamangan di bawah rohani pananggai ujungnya liwati mana ma tition tikina mga liwati titi mana di hawak ka amanginang iberenge mana tuturu ala tiodo ate ala na tiodo dituruni tition hiti-hition iberenge mana ma adong dituruni tition halinu ni panangga bayangan ate iberenge mana ma bah adong di sana ubelga juga ni bayan habiba geleng pokok nadang bui ketua uri norhani mana ujungnya lupa imana ma ilupa imana marupani dang bui bane naruhana dilupa imana matutoru
di palua ibana maju na dong di pamangan na ihan, laho mabuat juhut na balganakin. Adong do? Hapi ahadui. Halin bayangan do di hawak kaamanginang. Dang na adongi. Ima na tamereng nunga dapat sa sitong na, nunga dapat haluaw ni alay molo so diargahon boy do malua haluaw ni siya kita. Songo panangganakin molo so diargahon di palua ibana nang dapat hibana hiyan. Pasu-pasu di bata tu Israel hok do isong paduhan ni edeni sekolah minggu. Tuhan Yesus tidak berubah. Allah tidak berubah. Janji Tuhan tidak berubah, tetapi yang berubah adalah respon umat itu terhadap anugerah ido na berubah di hama kaamangina. Anggu Tuhan tidak berubah. Asin rohani Tuhan tidak berubah di hama kaamanginang. Dang dia ragum bangsoi pamasu-masu do pamilito ni dibata ido na berubah. Alai anggu asido tolong di rohani dibata hok do sahat tujol mai. Kurian itu Tuhan na hinaholongan. Nunga di sokitan wain gitu nga ni bagas joroon. Ulaon ha apostelon, ulaon asiniroha, ulaw pamiliton siya debatadoi na ikosahat tu diri ni ganup halak dohok mahitan wain di si. Ulaw ni sa luhut na. Alani halak na mangulo di bagasan asiniroha ni debata tarida dia kaamanginang di dua hal. Halak na mangulo di bagasan asiniroha tarida di dua hal na parjolo ibana ikom madok mauliate di bagasan nguluna. Tabay ko jongulutan way. Nunga mangulo hita di bagasan asiniroha ni debata. Molo nunga di bagasan mangulo hita di bagasan asiniroha ni bata tarida di bagasan ngulutan na parjolakin ikon madok mauliate hita di bagasan ngulutan. Jalan apa duahon hidupnya harus hidup yang meneladani Kristus. Jalan keteladani ikut tarida di dua hal di hangwa kaamang na parjolo di pakubasionna, di pelayananna na paduahon memaknai talenta na adong diganup dirina ganup. Ikut dihilalibana mulu anong pe talenta, mulu anong pe bakat manang dia pe ikut pakyon na di laho pasangapon pakubasion makubasi dirina tu di bata. Jalan apa dua hon hok dua sendiruhan di bata jalan manotong sahat doi tu hita. Takolah boto di hama kaamanginang sudi du hita nuaeng madok saya jujur du hita madok song na pini ini bata do hita. Na poso ni di bata do hita ina jujur bulakana aka naung pelayan tahbisan. Kami perhubas ni batado. Alay tabiring man yang di dunia mayaw. Bebas orang mengatakan apa yang dia suka. Dia bebas mengatakan dan mencaci orang. Bahkan boy muncul hata mengkritisi hidup. Alay keluar kata tol dan bajingan. Beko kamu juga. Akahalak na manguli bagasa asin rohani bata itu terkontrol. Hak tanah pinasahat di mana? Tapi remah. Habis saya taruh rupa ni hita ada orang-orang yang mengkritisi orang yang intelek. Nah pinili di bata orang di bagas satu puhon. Dang dia bergeser pamilito di bata. Ala dang bergeser dia pamilito di bata. Sahali dipilih di bata. Koddo pamilito nai asini rohanai. Pe pas jala koddo yang bagas rohata. Ala ini hawa kaamanginang. Ala ini molo di kualitasnya songonido hita. Pamilito ni dibata ikon lam tarida do hasahatan ni diaw ikon tarida do hasahatan ni diaw kualitas su songo pamilito ni bata ikut tarida di dalam segala hal pakubasion ikut gabe ciri doi di tengah-tengah bahkan ciri khas melekat di dalam kehidupan kita. Wa majasada tabain di nguluta bodo maralo nguluta tu barita nauli. Boy maralokian nguluta tu barita nauli di hama kaamanginang. Alay anggo asin rohani bata hok dui. Bere kamu mah sudah meta bunai. Ngamaralo ngulutaon tu barita nauli alay hok dua asin rohani bata tu hita. Dan tur diselesai hok kita.
Dan itu rupanya tormito pita seperti bion. Maralo ngulut tu barita nauli alai hot tok tong asini rohani bata. Beri kamu mah. Tabu sudah ni nama jalo asini rohani bata. Ala buha. Amanginang hita jolma nagampang kecewa do hita. Itu tutu ka amanginang gampang do hita kecewa. Hita jolma nagampang do hita mardadi. Gampang. Alay ternyata tabirin di hamak ka amang debatatan na luar biasa dang di posisyon nguluna di posisi na tadok nakin na gampang mardadi na gampang kecewa dang di posisi debata tabae ko jo manginang mulutara ju minuaeng akka kekecewaan di bata mamere kita tu macegudang adong biharwana patas mangulu hita nang gusada bulu ibereng di bata akka kekecewaan na taring utu hita. Kemungkinan kalau kita na pantas mengulu di adupan dan nangku sada di hamak keamanan. Itu menjadi evaluasi bagi diri kita. Boleh bereng-bereng di bata, langit parlangitan na rupani hita sada-sada. Tuh tikos binang bete juru mau bina. Dia mungkin sangat kalang kecewa mamerek kita di hamak keamanan. Dan adong kemungkinan pantas mengulu hita nangku apalai sada. Alai asin ruhan di bata hokdo. Tu hita saling giring na ima menjadi evaluasi. Halat na mara asiniroha ikod do sibuan asiniroha tu halat na asing. Idung museng konsekuensi na kaamanginang. Boha nunga para siroha hita. Nunga para siroha au ta alusibe mai. Didirita di hamak kaamang di bagasan perenungan ima tapasa nguluton. Tung jami tauma nama bornohi manonui roha pikirata paborhato kita. Ala kahalak na tergerak oleh belas kasihan ido namura mabuan manang ahape di bagasa dirina tu adu pani di bata dang dong disigi jang di roha dang adong disiru pani nama nengalingahon na adong di bana dia madah tung asin rohan di bata doon alan di hamak kaamanginang bom manadi ho amanginang nasauti kitu di bata pabo na siya di bata dui asa gabi pakyon ni bata nasautiki gabi upi ng pakyon mo tu bagasan ngulum dohot gabi pasu-pasu tu kana asin ino nang dokonon na lantihot tama sa tokinay na magkubasi pestata belgado ulaw ni pesta na naing suho ba sa taon ben design sinimbikian rupa baru pesta buti donon boy manetek sauti ano tu pembangunan manetek tu akapakubasi kategorial manetek tu akasude secara holistik pesta gotilon na lipadomu na malulang tao kita na tanga sa pronomi huriaon pa 22 tauton asinirohan di batado di hamak kaamangina pesta gotilon pesta huria ya Natal dohot tahun baru di tahun baru benok kita rupani duduk bersama untuk merayakan kasih karunia Tuhan. Open house do hita, dang open house di padida bedo padi di pro. Ngayon ko na juga tungai di titiponi di tahun yang lewat. Semua kita makan bersama, semua kita duduk bersama menikmati asin rohani di mata. Ini sangat kemajuan yang luar biasa di Huriat Tahaga BP Bolang Indo. Kobasan di panitia nanang silanti ko main. Alani di hamu panitia nanaing si bapak kita di bagasa tikyon. Pakai hamuma si sautiki lau pagadahon akas pakyot tatu akatiki namang iwot. Amen. So tung madele rupani kituai anodo akadongan. Bah, ay mau lo magpadita nami. Gurda ko nakaruas ni Huriawan. Ay sungod dia do. Ay madah alanyak ka ekonomi marate terasa do. Alay. Otik pay na pinasahat ni akaruas tay amang butar-butar do akadongan panitia na terpilih ano sa Sudewi. Otik pay alay pagkadaon ni Tuhan tadi di bagasan akapartikian na lehet. Amen. Alan ni marsyadu mahita kaamangina. Ya. Marsyadu mahita tu dia repakyot tay tu di bagasa trupongon ng dohonon na songo dia mahita songon bangso na makamulatehon asin rohani ni bata. Baidot to.
Mulut tayo ilalaro asin rohani bata do ngulukon, asin rohani bata do na pinasahit ni bata tu ngulukon, asin rohani bata do ulaw na pinasahit ni bata tu ngulukon, asin rohani bata do sudi pangisi ni bagason, tatu mungkin sama lehonok kudo parengge-rengge. Dan mungkin sama lehonok kudo hot ulaw na ta kategori ho majo met. Ikon hilalamu do to. Dan mungkin sama pasahato mui. Sama do rupane song pilihat tahun ni. Unang ujo pilihat tahun alay sa marataho ni mungkin tapasahat doy ilalon nyari do bentuk akana asin. Akahalat na manada asin rohani bata na mangulu di bagasan asin rohani bata mampu doy mangalehon tuado pa ni bata manang dia pe pasahaton na di dungi pasu-pason di bata ma nautiki gaya pe pagadaw ni di bata mai di akapartikian alani manang na isip hita manang di dia pe bangsota tabireng manaki di hamaka amanginang huria si jalo asin rohani di bata mulut tayo ngot asin rohani ngulut asin ni rohani di bata di ngulut tao di hamaka amanginang ikut tubuh mai di hita serep ni roha ikut sahat dotusi molo nunga taingot jala tahilala tadai asin rohani bata ngulut taon ikut tubuh madi hita serep di roha sebab hidup ini adalah kemurahan hidup ini adalah asini roha do nasahat tuau berarti tubuh mahaserepon maka mulatehon dohok makalason dengan bahasa ni di bata imana ikon si Gorgota ikon iman alohot di bagas rohata di pesta guti lono. Ya, kami kaparhalalo pe tu komersitu tu rohami di sini. Ya. Sudi ikon di bagasan akka padonganyon ni tuhata di taot tak tuhata marhiti akka ulautai tuhamu pakapanitian na silante honan non. Borkat mahamu di bagasan na mangasahon asin rohani di bata. Unang mangasahku, unang mangasahon botohon. Alabuha ternyata nakin tu sudi hot do asin rohani bata tu ho do hot tuau sudi bangso dang adong gurik dang adong hala Ibrani sudi bak kasipili begu pe hot do asin rohani bata alai na membedahoni nakin ise do na mangargahon to tuhita manuay naro di bagas joroon na mangargahon asin rohani bata do hamaka amanginang ido soro hamu di bagas joroon alani pelihara ma asin rohani bata di tonga-tonga ni ngulung asalam dipaki de bataho dia di pasu-pasu di dia peho di tongos di bata amin martangi ang mahita mulia tema Tuhan di pasahat rohanami itu adupamu kami huria si jalo asini roham nuatakas madai holong ni roham asin ni roham terlumu bimanu inaung di pasahat totu bangso nami bangso Indonesia pabi itu pulalu tauton di tonga-tonga ni persitutuon perlujungon nami inaung pestau kami hari ulang tahun ni negara nami on na terus merlujung tu Indonesia na lubi maju na lubi boy gabi pasu-pasu ali Tuhan pardinggan basa hatami paingot to kami asa keluarga ho kami ma asini roha na siap koi marhiti serep ni roha marhiti babahenan na talup si pasahaton nami tu adupamo alen unang matuhan adong na mabuan asini rohai bakka ducat to siya kami asini rohai aladang hujamot to kami aladang keluarga ho kami Tuhan silol leomi ali Tuhan parding gambasa ima tutu na rumikot di kami jala ima na naing si evaluasyon nami di hadiron nami asa toktong kami makamulati ikon mangargahon asi dohot holong ni roham Uloropi kami tu bagas coroon dalam nami ma Tuhan merespon holong ni roham di tonga-tonga ni panggulimiton ni guru nami ali Tuhan nasa toktong madongani manuturi padalal ni ngulun nami tutugurang do Tuhan akan mabek kami sipata pojot pakilalan nami
Di tonga-tonga ni panggulmito ni ngulu namion, songon bangso na pinili mo. Alay unang ma di bagasan nakapadili kami Tuhan mulutung pigudang, akan nahupikiri hami di tonga-tonga ni bangso negara, kuria ng keluarga nami kanup. Alanunga hudapot kami haluaw na siya koy. Alanunga ujalo hami asin roha na siya koy. Alani keluarga ho kami may pabawa. Naong madawat haluaon do asido tolong ni roham di hami saluhut na. Pasu-pasu matuhan kuriamon. Pasu-pasu matuhan akka keluarga ganuk marsarasada. Pasu-pasu maka usaha nya karuasmu. Di naong di palubioko akka anak doho buru. Sonya kapinopar sudina Tuhan asini roham do. Dangalani haji gisun nami. Dangalani malo nami. Dangalani dengan ni pangalahu nami tung asin ni roham. Alani hu respon hame may Tuhan marhiti ak kaulaw na dengan huhut di bagasan serep ni roha. Ali Tuhan hupasahat tame may di bagasan uduk do serep ni roha. Asa toktong ajaramu hami marhiti todim to di parbadiai manulikiti mengevaluasi mamilang-milangi maruji-ruji. Sudi akan pinasaha mi ditutuhami saluhut nei asini roham dole Tuhan. Ali Tuhan pardingkan basa di bagasan asini roham na tuhuriaon naing papakito ma akaparhubas na makubasi huriaw dia kapesta na balga pesta gotilon na marningot huhut huriaw na 42 tahun asini roham dole Tuhan. Do dia kapesta Natal, dohot sahat tu tau baru open house ni huriamon. Alani pabor khatma, panitia saluhuk na nang si babak kita no Tuhan mangasahon asini roha, dohot holong ni roham. Asabuna sida Tuhan berhubas di bagasan akalas ni rohai. Paluas ma Tuhan na sida, merhubas di bagasan padongan yom, mangasahon tordimi. Asa sudi hami karuas ni huriam manangyakon na sida Tuhan merhubas di tonga-tonga ni akka keterbatasan ni ala postur hanami Tuhan ukkapo mo do kapadiluan di langit Tuhan ya karuas ni huriam na makilalakon dengan basami lubisan na patut boy pasahaton nami mulu hilala hami do dengan basam now hujalo hami di tonga-tonga ni akka keluarga nami kano. Pasu-pasu matuhan luas ni huriamon nama jakon aka pertangyangan wik di ari Rabu naneng roon di bagas ni keluarga ni amanami debata raja inang buru pasar ibu dohot di keluarga amang namaban inang buru sirait aku pahobar hame dia kapakkubasion pangapulion imarinang buru katutu na tua na sida dia katikin asalpu di bona pasogi. Songoni Tuhan mangasahon asin ni roham patupaw ni huriauma ima ibadah retreat remaja na posobuluk dia kaminggu na nengroon pajuluan ni Tuhan sudilakan yaka na posom na makubay sirap doho akay nakon nami natung masihol na sida Tuhan disadatik disada inganan na suni lahu martangi yang madok malihat itu ho disaluhut akka perdalan ningul na sida dia akka masa ni remaja pemuda na adong di huriamon songol yang karabok-raboknya kana posob naung sidung Tuhan di distrik Bantenon doho na nang sipatupaw na dope dirapatnya kapadita distrik mamukta di tanggal 21 tanggal 20 siya dohot mangasahon asin ni roham Tuhan Yanaing majalo pasu-pasu pardunga saripion anak do buru ni huriam fani Yohana na inggulan doat kenso utoro sinaga. Di hari Sabtu tanggal 2 September na roon di huriam HKBP Kota Bumi Resort Kota Bumi. Jula ni matuhan pardunga saripion na sida. Asa toktong di ngol na sida pardunga saripion ni jongjong ala ni asin rohan di bata. Doho parcupangan na sida asin rohan di bata do salikutna. Di bagasan asin rohan mali Tuhan taba aka umur ni ruas ni huriam semulai dana sekolah minggu 1 na magudang do na marningot hari ulang tahun hajongjongan ni hot ripe ni ruasmu di tonga-tonga ni HKBP Podang Indaw
Asin ni rohan di batado Tuhan. Boy jongjong pardonga sarepioni. Dohot na martaba ka umuri. Tung asin ni rohan dole Tuhan. Na majadi di tonga-tonga nyaka perdalanan palembumito ni ngulu nami. Songoni nang akaruas ni huriam tung di bagasan asin ni roham 21 bagasan tikyon bodo penasida di bagasan hahe pason na terbatas akan namar sahid di rumah sakit. Songoni nang di bagasan bagas nasida doho naung sahat di tongan di bagas jorot Tuhan tung asin ni roham di beri kami sa mimbar na meton dia ka ruas di huriam nang makilakon asin ni roham boy nasida Tuhan rak marminggu mamuji do pasanga poko tung asin ni roham dole Tuhan naboy di hilalan nasida aka ruas di huriam nang malum sa parsahiton nak pesipata di bagasan akat terbatasan do alani terpuji termulia ma Tuhan guarmu nunga direspon nasidai marhiti naro nasida martangiang mamuji do pasanga poko nang dia kapaduan soara pe asin di roham ya Tuhan alani pa pasatai ma tuh ruas ni huriam di bagas atikyon potoholo Tuhan akka nasolot di bagas rohan daka ruas ni huriamon di bagasan aka parsahi to daka pemulihan doa ka masalah ekonomi doa ka nasingi takas do di botoho Tuhan di roha perbagasan nami ganup tung asin rohami ma Tuhan nahu pangasaho kami satoktong mahay marsiranggut tuho asa toktong para romu jala hu respon hami noni warga hu kami noni pajugomi asinero hami di tonga-tonga ni sudi panggulmiton di ngulu nami gabi para siniro hamahami Tuhan mulu para siniro halo hami terus no nami mai gabi para siniro hami to akatiki na mangihut jala ima tanggung jawab nami naung di palua ho hami ali Tuhan nang akaruas ni huriam nang pasahaton aka persembahan yuran bulanan tok-tok ripe di sudina Tuhan pasahaton nami matado pamo paso-paso may asalam gada nang aka bilangan ina porsia gada nang aka pangabaha paso-paso pasahaton mo akaruas ni huriam naro di bagasa tikyo dohot na sorope atong songon naposom hami ko baborkat mali Tuhan akaruas ni huriamon sa minggu 7 anon laho makubay siya kauna-una di bagasan na patujulu ko kwali Tuhan holan asin ni rohamdui naboy na sida mangula manggulmit macari do sidi tu tiba kudang-udak ko nakadadanak pinopar na pinasahat mo tung asin ni rohamay na tuk mabay kami mangulo sa atu bagay sa tikyon amen papasaha ma peliata na umuli tu ado panipata detik kina marede hita songon aek nama bawat Songon aek nama bawat
sahuria nuaing masuk mahita tu acara pelantikan panitia ulang tahun gereja sekaligus pesta Gotilon Natal Dokot Tau Baru ni huria HKBP Bonang Indah alani ing taparadema edeta tapuji matu hatta marhite buku edi nomor 700 soal polisia luli hamu maharaja ni debata. Abakana hinaholongan di bagasan goarni Tuhan Yesus di Minggu Sadarion Bapak Kitotama panitia pesta ulang tahun gereja pesta Gotilon Natal tahun 2020 Dohot Tau Baru tahun 2024 di Huriata HKBP Bonang Indaon. Hobartusi tabegima surat keputusan ketetapan panitia pesta nani jahaon ni sekretaris ni Huriata amang situa insinyur Haholongan Saragi. Surat keputusan nomor 087 garis miring D20 Sada garis miring R05 garis miring H Sada garis miring SK garis miring Walu Romawi garis miring 2020. Pendeta HKBP Resort Bonang Indah berkedudukan di Perumahan Dasana Indah Kabupaten Tangerang tentang panitia ulang tahun gereja pesta Gotilon perayaan Natal dan Tahun Baru HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah Distrik 21 Banten tahun 2023. Membaca hasil sermon Parhalado HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah pada hari Selasa tanggal 1 dan tanggal 8 Agustus 2023 agar ulang tahun gereja pesta Gotilon perayaan Natal dan Tahun Baru berjalan dengan baik, maka perlu segera dibentuk panitia ulang tahun gereja pesta Gotilon perayaan Natal dan Tahun Baru HKBP Bonang Indah tahun 2023. Menimbang aturan peraturan HKBP tahun 2002 pasal 26 butir 1.2 tentang rapat pelayan tahbisan untuk memikirkan hal-hal yang berhubungan dengan kebangunan kerohanian jemaat. Memperhatikan 1. Rencana dan program kerja HKBP Bonang Indah tahun 2023. 2. Usulan Majelis HKBP Bonang Indah kepada Pendeta HKBP Resort Bonang Indah untuk memberikan surat ketetapan panitia ulang tahun gereja pesta Gotilon perayaan Natal dan Tahun Baru HKBP Bonang Indah tahun 2023 dan diwartakan di gereja. Memutuskan nama-nama yang tercantum dalam lampiran keputusan ini diangkat dan ditetapkan menjadi panitia ulang tahun gereja pesta Gotilon perayaan Natal dan Tahun Baru HKBP Bonang Indah
tahun 2023 dengan ketentuan: 1. Segera setelah di-SK-kan supaya mengadakan rapat panitia yang dipimpin oleh ketua panitia untuk membahas program kerja dan anggaran perayaan ulang tahun gereja, Pesta Gotilon, perayaan Natal dan Tahun Baru, dan dikoordinasikan dengan kategorial lainnya. 2. Segala kebijakan keluar maupun ke dalam harus seizin pendeta resort. 3. Hal-hal yang belum diatur dalam surat keputusan ini akan diatur kemudian dan harus berpedoman pada buku pedoman penata layanan HKBP tahun 2011. 4. Bila dalam membuat surat keputusan ini di kemudian hari ada yang kurang sempurna, akan diperbaiki kembali. 5. Keputusan ini berlaku sejak dikeluarkannya surat keputusan ini dan akan berakhir pada bulan Januari 2024 serta memberikan laporan tertulis kepada pimpinan jemaat. Bonang Indah, 20 Agustus 2023, Pendeta HKBP Resort Bonang Indah, Pendeta Haris Tanda Huria Sitorus STHMM ditandatangani. Petikan: surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan. Tembusan: 1. Majelis HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah. 2. Pertinggal. Lampiran surat keputusan akan kami bacakan mengenai susunan panitia perayaan ulang tahun gereja, Pesta Gotilon, perayaan Natal dan Tahun Baru HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah tahun 2023-2024. Penanggung jawab Pendeta Resort HKBP Bonang Indah, penasehat maupun pembina Parhalado HKBP Bonang Indah. Nama-nama yang kami akan bacakan harap maju ke depan. Ketua Panitia H. Butar-Butar dari Wake Efrata. Wakil Ketua HP Sirait Wake Efrata. Sekretaris 1 ES Silitonga Wake Efrata. Sekretaris 2 R. Manik Sihotang Wake Efrata. Bendahara 1 Nyonya FL Manik DT Boru Lumban Raja Wake Efrata. Bendahara 2 Nyonya JA Manurung K. Boru Marpaung Wake Efrata. Nama-nama yang kami akan bacakan selanjutnya yang masuk dalam kepengurusan di seksi, mohon berdiri di tempat masing-masing. Seksi acara, koordinator Bibelfro Eva Susilawati Nenggolan. Anggota Sintua TM Pasaribu SE Wake Efrata. 2 Sintua N Boru Butar-Butar Wake Efrata. 3 Nyonya EF Pakpaan K. Boru Jega Wake Efrata. Seksi musik dan hiburan, koordinator CST Boru DJ Boru Raja Gugu SPD Wake Bethlehem. Anggota 1 E. Pandiangan Wake Efrata. 2 S. Simamora Wake Efrata. 3 JA Manurung K. Boru Marpaung Wake Efrata. 4 J. Silitonga Boru Sibarani Wake Jerusalem. Seksi dana, koordinator T. Butar-Butar Wake Efrata. Anggota 1 N. Sagala Wake Efrata. 2
Nyonya TBP Simanjuntak Boru Tambunan Wek Efrata. 3. Nyonya MC Hombing BE Boru Sinaga Wek Efrata. 4. Sintua D Boru Sipayung Wek Jerusalem. 5. Sintua S Boru Panggabean Wek Jerusalem. 6. Sintua PR Sihaan Wek Jerusalem. 7. Haritonga Kaboru Sihaan Wek Judea. 8. W Silaban Haboru Sihotang Wek Judea. 9. Nyonya HJ Sitompul D Boru Siagian Sihaan Wek Judea. 10. Nyonya SPH Hutagalung TD Boru Huta Barat Wek Judea. 11. Nyonya A Panjaitan J Boru Tampu Bolon Wek Nasaret. 12. Nyonya HS Sijabat MTD Boru Purba Wek Nasaret. 13. CSTK Boru Naibaho Wek Nasaret. 14. Dewe Simamora PS Boru Pasar Ribu Wek Bethlehem. 15. P Siregar Haboru Siaan Wek Bethlehem. 16. Tambunan Boru Siombing Wek Bethlehem. 17. M Purba HR Boru Sihotang Wek Bethlehem. Selanjutnya seksi lelang. Koordinator Sintua S Sitorus SE Wek Eprata. Anggota Remaja dan Naposobulung. Seksi perlengkapan dan dekorasi. Koordinator JMT Sinaga RI Boru Samosir Wek Efrata. Anggota 1. M Pasaribu FR Boru Sialoho Wek Jerusalem. 2. B Simanjuntak L Boru Nainggolan Wek Judea. 3. R Sihaan P Boru Nainggolan Wek Judea. 4. R Simanjuntak S Boru Sitanggang Wek Judea. 5. J Limbong Wek Nasaret. 6. D Sitorus Wek Nasaret. 7. RH Hutapea RP Boru Sihaan Wek Bethlehem. 8. FA Sidabutar J Boru Tambunan Wek Bethlehem. 7. TM Simanjuntak H Boru Hutapea Wek Bethlehem. Seksi dokumentasi. Koordinator David Ronaldo Purba Wek Judea. Anggota Tim Multimedia HKBP Bonang Indah. Seksi konsumsi. Koordinator Nyonya SMM Simamora RH Boru Situmorang Wek Eprata. Anggota Nyonya E Hutagaol Boru D Boru Ambarita Wek Efrata. 2. Nyonya M Sitorus P Boru Sinurat Wek Efrata. 3. Nyonya N Sagala GRB Boru Panggabean Wek Efrata. 4. Nyonya TP Simanjuntak Boru Situmeang Wek Jerusalem. 5. Nyonya M Sitanggang TR Boru Pangaribuan Wek Jerusalem. 6. Nyonya RH Pasaribu SPD S Boru Tampu Bolon Wek Jerusalem. 7. Nyonya Sintua RH Ritonga SE SH H Boru Aritonang Wek Judea. 8. Nyonya M Aritonang J Boru Pardede Wek Judea. 9. Nyonya M Pakpahan T Boru Matondang Wek Nasaret. 10. Nyonya P Matondang S Boru Sinaga Wek Nasaret. 11. Nyonya Sintua R Nainggolan S Boru Sirait Wek Bethlehem. 12. CST F Boru Gultum Wek Bethlehem. Kolektan semua Parhalado HKBP Bonang Indah. Seksi keamanan. Koordinator PBM Nainggolan Wek Jerusalem. Anggota
JF Sinurat Wek Jerusalem. Dikeluarkan di Bonang Indah pada tanggal 20 Agustus 2023, Pendeta HKBP Resort Bonang Indah, Pendeta Haris Tanda Huria Sitorus STH MM ditandatangani. Mulyatama, Tuabang Sekretaris ni Huriata, Hamuaka amanami, inanaming, Songdang remaja na Posobulung, Panitia Pesta Huria HKBP Bonang Indah tahun 2020 turunong di Cahau Nakin, Nunga jongjong hamu di langgatan ni Huriaon, di bagas Joroon, diadupan ni di Bata, dohot disaksihon ruas ni Huria, namanukum mau naing tuhamuna, nolodo hamu mangula ulau pakubasion, parhubas panitia pesta ulang tahun Huria, pesta Gotilon, Natal dohot tahun na baru di HKBP Bonang Indah tahun 2020 songol naung binigimuna nakin mulu na ulo do hamu dok hamuma rakma hamu madok na ulo do hami sadi dongani jale pagugu itu hani mahami mangulahon salhu nai ban sangap di kuarna. Marhiti-hiti guar ni de mata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni tod di parbadia, kubabakit mahamu, sudiga bega panitia pesta ulang tahun Huria, pesta Gotilon Natal dohot tahun baru di HKBP Bonang Indah. Saya dipargugui, jala dipatau Tuhata mahamu, mangulahon saluhut ulau ni. Asa marsangap guarna marhiti-hiti pakubasyomuna di Huriana. Amin. Jadi lasu pasahat amang sekretaris ni Huria atau mata sekretaris ni panitia. Ya, salani mengaduk berdua semaju hamu. Mengaduk berdua semaju hamuna. Hamu dongan sahuria, Jakok kamu mana sidia panitia pesta ulang tahun Huria, pesta Gotilon, Natal dohot tahun baru di Huria Tahagai Bonang Indah. Jala masyurupa mahamu di bagasan hasadaun ni todi, patuluson ulaun ni tuhatai. Rakmayita sudi ruas. Pesta Gotilon, Natal dohot tahun baru di HKBP Bonang Indah. Lau mangulahon ulahon pakobasion di tahun 2023 hitungan di Huriaon bebatama memasu-masu Martang yang mahita Ali debata amanami raja ni Huria Moliate marohanami diho alaradi aka amanami inanami remaja na posobulung gabe parhubas dinamakubasi di kepanitiaan ulang tahun ni Huria pesta ulang tahun Gotilon Natal dohot tahun baru di Huriam HKBP Bonang Indah. Lau marhubas di Huriamon. Alani sayurupi pargukui jala patau madasida makubasi Huriam. Asa marasangap ho di saluhut panggulmet ni Huriam. Jala toktong pasadahon lahum manidangi. Ditong-atongan ni dua ton. Mauliate ma di ho ali Tuhan. Di bagasan guan ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nuaeng di hamu panitia laos di bagasan tiga mau pasata mitik itu hamu laho pasahaton hata sambutan di naung dilantik hamuna. Oma. Dari situ aja.
Tes. Ya, pertama-tama kita ucapkan puji syukur kepada Tuhan atas kesehatan yang masih diberikan kepada kita, sehingga kita akan melaksanakan pesta Gautilon yang akan kita laksanakan 3 bulan lagi. Juga kami mengucapkan terima kasih kepada Amang Pendeta, Amang Paralado, dan semua Paralado Huria HKBP Bonang Indah atas kepercayaan yang diberikan kepada kami panitia WIK Efrata. Seperti yang biasanya, pesta Gautilon ini adalah pesta syukur, pesta tahunan. Mungkin kalau di kampung dulu adalah pesta panen ya. Jadi karena memang kita di kota ini tidak lagi sawah, ya artinya kita tetap mengadakan syukuran setiap tahun, yaitu adalah syukuran hasil dari segala yang kita dapatkan pada tahun itu, pada tahun yang berjalan. Jadi di Huria kita ini memang sudah tradisi berjalan per wilayah atau per WIK. Jadi kebetulan kami WIK Efrata yang menjadi panitia. Jadi kami dari panitia mohon dengan kerendahan hati, bantulah kami, karena pesta ini adalah pesta kita bersama. Dan tanpa Amang Inang, tanpa ruas WIK dari semua HKBP Bonang Indah, kami bukan siapa-siapa. Kami adalah panitia yang terpilih, jadi mohonlah bantu kami. Nanti jika kami mengetuk pintu, bukalah dengan lebar dan senyumlah kepada kami supaya kami semangat melaksanakan pesta ini yang memang banyak ya, dari Gautilon, Natal, dan Tahun Baru. Doakan kami biar kami dapat melaksanakannya dengan baik, penuh semangat dan penuh kekompakan. Demikian, amin, haleluya. Martoba majuhita tu panitia. Iya, mulia tema pinang hidup mahamu hudul amanginang tu hudul amuna. Jadi mulia tema di panitia na secara singkat padat laho pagomoson salihu nanakina ka amanginang taurupi mana sida sonera koni amang butar-butar sebagai panitia mewakili nakin pesta sukacita do nana yang sipatu patong jela ala pesta sukacita do kita pe pasahat toni di bagasana kalas ni rohama pesta sukacita na mangasahon asi do tolong ni rohani di bata ini nak kijabita ya deh ta pasahat ma di bagas las ni roha jela tatangyak ko ma panitiaon dan hola tatangyakon ala ta dukung ma asalas ni roha tai terberengi di akatiki Nabi Nuhulan non bulan pedokon 2 bulan nai pinasahak mutu panitia manggorga sadi hari mai denganna pasahatai ma pawahamu mai marhitik kepanitiaan tu sermon ni parhalado na budu hita masih segia diaka pertikian totu dengan mai marabok mahamuna amang kitu anami rap doa kapanitia naung sude terpilit tertodo di bagasan partikianon. Selamat bertugas, Tuhan Yesus memberkati. Alanima di hawaka amang tapa ujung ma ibadah tasadarion jongjong mahita salihutna marede mahita sabukene nomor 672 holan saayat ma holan saayat tunggudang situtu. Tama namin na di banua gijang odo haroroa di saluhut silihon na dingkan dohot nasa ulibasan na baulitus upasahat hami masyanan nilihom itu hami pelean nami tuho
Sai calo mai gabe uap na khusus di jolom. Paso-paso may jala ramot ya sahu parhasiang hami peleanon. Gabe uap na khusus di jolom. Paso-paso may Tuhan pati bulu hona rajau mu di tonga-tonga ni huriam doko di portibion. Buhay maruhanay marhiti-hiti todim. Asalam mutada hami gudang ni silole homi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banua gijang say pinerbadi amaguarmu, say Roma harajon, say saut malomoni roham di banua tongaon sonda di banua gijang. Dehomatu hami sadarion hanguluan siap hari, say samadu sanami song panesanami di dosa ni dongan namardu satu hami, unang hami tugi kontu pangujunan, palua mahami sian pangang. Pasu-pasu sia Tuhata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho di sodakon Tuhan di batama bohina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan di batama bohina tuho jala di pasaur honma damena tutodim. Hurian itu hata, so nama jo aka perjup pangata te, ya jongjong mahita saluhu na upangido kami mahita jongjong di nganat Taganuk. Hurian itu hata di bagasalas ni roha, masaton nami hata mauliate di harorota kadamang daenang hangi penaribot, apala di minggu sadarion di gok asin ni roha di departanong tajakon. Salani hupasahatay masudi hami perhubas na magkubasi huriana di bagas tikyon. Selamat hari Minggu marihita sa luhut na. Selamat hari Minggu. Tuhan tama pamasuk-masuk kita. Amin. Horas, horas, horas. Merdeka. Horas. Merdeka. Ya, mulai tema di pemandu lagu. Ya, pemain biola.